Last three verses, 16, 17, 18. Mole mole. Faitau fatasi fa mole mole. Ia. O le mea lea mātou te le whaavai ai. A wai ui lava ina tau au ina lo mātou tangata I whafu. Ua whafawina le I tonu I le aso ma le aso. A wao lo mātou puapua ngā ma sangia ma le vave mawai. E tupu mai ai mo I mātou le manuia ma mawhai matua silsili e se lava ma le whaavavau. O lo mātou le manatu I mea ua vaaya. A o mea e le vaaya. A wā o mea ua vaaya e ngata maia. A o mea e le vaaya e whaavavauia. O le whaamama ina o puapua ngā. Po o le puapua ngā mama. Our light affliction. Au tatou wola I le lalolangi. E iai puapua ngā. Ai e whaamatala e le fionga le atua. Le whaamama ina o le puapua ngā. O le benefiti lea o le kalesia le atua. O lo tātou iloa e iai le avanoa. Tātou te puapua ngā I puapua ngā mama. Le whaamatala e Paulo o le puapua ngā e vave o na mawai. So to have light afflictions and face simple problems, it's a benefit of God's church. E tauala. Ina ia awai nei wha whewheina tātou I le lalolangi le tātou te iai. O mea tā ua o te whia tala noa ia te oi. Mua. You need more of God's word. E mana mia e tātou le upua le atua. O le fasili, what is the word of God? All right? Okay. A tanga ia I whai upu e luana e pito I lunga. O le mea lea mātou te le whaavai ai. O I mātou ua iai le nei whaiva. O e ua alofa mai iai le atua. Po ina ua alofa ina I mātou. Mai lan whai upu e lua. Ua mātou la whai. Mea lilo e mamā ai. E le whaafilongia I le me pelo. E le whaafilongia le fionga le atua. Aua I loe o mātou loto 40 eifo. Leu te whaamatala tua ia. Wow. I luma o le atua, I lo mātou whaali atu o le pumon. O tsala no tu whapele me lea. There's a difference of a testimony and the truth.
sele mea e tau o le moli mau. E sele upumoni. O mea whainga luenga uma. Ai e sele pa. Mea o tangata whainga luenga. They have to use the right tool on the right way. Me whole nai le ola matutua ai le kalesia. E ui ai, e iai alato mori mau. E mori mau, le me ua whaia e le atua ia te oe. Ai le whamatua ina ai oe. Are you all right? Ai whamatua oe le upumoni. Le upumoni, who Jesus is in your life. Who Jesus is in your worship life. O ai ke riso ilo wolanga. Mena leina whamatala e Paulo le, taubus luol tu si Roma. E a mata il melea tu ina tu lo tino le tauranga. That's why your body must be obedience to the word. E te tau o na ustai lo tino i le fionga le tua. Mena leina whai mai Paulo. Do not follow the pattern of this world. Aua tātou te a mio wha tasi ma le lalolangi. Ai ola i le toi fuataina po le ma fau. A whaisa e ola pepelo. A whaisa e ola whataula itu. A whaisa e ola mulilua. Aua te toi follow le pattern le ngā. O lima mulilua ma o vai mulilua ma lo tino mulilua. Tango e tu lo tino mo keriso. Langa o le moli mau. O le mea le tu ya te oi. Mena leina umana le ai tangata tunga mau. Fai malona ie. Fai lole Yesu. Alue tau ilo wa inga le men fai ai le atua i te oi. Ya. Ona alu lo le ata. Meltala tu spaya na oi thea. Thea. Ya na. Tauranga. No wing. Olma tuai masawa al moli mau. Enanga taya na. A le wha matua ina o lo wilo ke riso i lo olanga. O lo wilo ke riso i lo tino. O lo wilo ke riso i lo tapua inga. Who Jesus is. O lo stai e lo ai ke riso. To know Christ i lo wola in your life because your body is the temple of the Holy Spirit. Ele fa mau ai lo tino i meo le lalolangi. E tu lo tino le malu o le atua. Ia i loa ai lo atua. Le wingo le tala. Ia fia o lima si. Ai fia o lima ta fasiai tangata. Ia fia lo motu e. Tau tala i le atua.
ai leo le foa i o lo fofonga i mea o lalangi. Negatives. You all right? Hallelujah. So la tusi le yoane o lana mtau mua. Yala no tala noa tu me yolo tu wina le uanganga. For you to see the light afflictions, it's a help of the Holy Spirit. Ina ia e loa tu whawhitauli. Mama. E te tali tonu ele upo le atua. Mama. E le whapea na ona e loa le mama. A te le lope whawhea tupu ia te oe le mama. Hallelujah. A mau al fai upe lima. Fai tau fai upe lima. Ia. Te fatali a vamol mole sei. Ready in my mic. Fai tau ia. Fai tau la fai upulai lungatu. Te fai tau ia. Ia lesi. Ua pupulam. Okay. Fai mai saya teia leola. In Jesus, the life of Jesus is the malamalama. The life of Jesus is the light. Fai mai ole malamalama lenga. A pupula i le pauliuli, e le mawhai le pauliuli ngā. And that's the life of Jesus. Na ava aile la langi me whai a Yesu, la tau te ta ua mea na ava venga. Miracles is the life of Jesus. And the life of Jesus is the light that darkness cannot overcome. Ole malama e le mawhai al pōri uri ngari. A pupula le malama nga, a leola le nao keriso. O leola o keriso. Le ta'u e lalangi o vavenga. Le ta'u e lalangi o mem ta'u tia wonders. That's the life of Christ. Ole malama na ole upu. Because the life of Christ is the word. And the word is the light. And darkness cannot overcome it. Hallelujah. Melana. E mawhai au na malololo mai. E loa le mea na whai e le atua. E le whamatua i nai oe. The problem with the church today, they are full of molimau, but they are not mature. Pakal pongsa. Nengal umang fa malolo. Umang kulor ke mongi. Ako sa Malaysia sa mai sifo ke mongi. Elei lo tala tu spaia fa mai e alu nga amar coffee. Hallelujah. Mai foi le tuli. Wa tile yana tele moni mau. Ai le makua. So if you have
more of your testimonies making you strong is not the testimony. It's the word. Ai le na fai tongo tu spaia te loai le upu. Le malama o Keriso. Po le ola o Keriso. Po le upu mai le fofonga o Keriso. Mena fai mai e tala matai o na e fai mai. Mai Yesu. O kele isau e tala le tula fono. Enga usau o ke kaukala aku. O fulfill le tula fono. Lo wingo le tala voilea. Fai kaula ku spaia. Ai ale sa ngo Yesu. The word does. We all read the Bible. We all study the word. But we're still not matured. Thank God for the opportunity to read the word. But the fulfillment of the word when the Spirit of Christ speaks. Okay, young people? Do you understand my ngangu? So we need more of the word. Hallelujah. Thank God for the Google. But let the Spirit of God speak the word. Tele awala ua, a oinai tu spaia. Aftai au na le tuai, fa nga ina fa malolo mai matuli se moni. Amatuaina, it's different. Mevala ele e fainga tana matutua lotu. Ele ilo ele lotu pola ale me makua. Kawa o Yesu. The fulfillment of that Bible you are holding when Christ speaks the word to your heart. For ele sel tu la fono na mai ele tua ya Israelu. Ele se al fasili la le mena la insau ye ule e fata no tu la fono. Ele ola se si fai kangol mea. E ola ile fai tau a saunoa le atua. Me wala na te iloi tono lotu. Ole papa to yo tangata tu spaia. A kapingi ale ang sala leo nga. E o tangata fai ngol tu spaia. Oh, man. E ma Yesu. Ai sea, ana fai mai ai. Le pelu e ono. Fa mai tangata na la tau loa le matau tia o le atua ngala ko loa le malama o le atua. Ai ola pa u. No le fa sangan fa fitauli. E matua fainga tala mea. O fa tu spaia. Wa umal tu spaia fa tau mai stusi. But still I'm not matured. Ole lo el pong sa fa ya. Faftaile tuela na upu. Very simple. Ona ta ua yo tatu fasili. Ole ale malama a pula el poli uli ale mfai el poli uli nkari. Al malama na ole ola la Keriso. Ngai le fai el. Ngai le mfai ala longe lia ona tali. Na malosi. O soifu o Keriso. E vai atu le fia fe o tangata. Fanga ile 5 falawa luaya. Fa mai tala Paulo tusio Filipi lona puetolu. Fa mai nga o mau lo Yesu.
Lea ngā uma mea leo te iloa. Whai mai Paulo, o ia o le e pelu, o le sa e peru. O ia o le. Whai mai e lehe ma tau leanga ina ia, il tula whono. So he was obedient to the law. Ewa mai Paulo. Ai lea ngā. Ngā o mau a loa ke riso. O la winga o tala. Pe whai alo tofi. Pe e pelu au sa e pelu. Pe sa o malo o langa tula fono. E ngā ui loa e mwhai el pong saonga. Whalenga. What about you? Tala foi le yata. I study the Bible, I read the Bible. What about the darkness? Hallelujah. Telo ya oi. Ave mai Paulo o iola. Koe fai mai o long ka ba. Longo winga, na whangau mai. Whangau mai al fai fe au. Ave mai Paulo. When I met Jesus. Nga mawhekau ilo mai Yesu. Nga maua loa a ue Yesu. Mai lea ngā uma, ele whapea e leanga. Whatever you have, whatever you know, without the light or the life of Christ, darkness can destroy you. La kako won me loko. Church, pole au leo la ina leola o kariso. E makua pala ilai ai whainga sa. Amen. They look down to the church. I vai mau la loka nga loku. La ka ko me mau le loku. Ai o ngale lotu te suma ai. E ta watu lau sunga. Pawal me ke malu ai o leo lau kariso. Pe ke fa sa o ai lo ka ko wa inga. Pinya o pongsa. O le mena e ta umai ai. So le ka o Yesu e fel pongsa. Ele e fel pongsa se sia me. Whatever I know, whatever I have. Ulal me o ke iloa, ulal me o te maua. Ele e fel pongsa. Mela lela, ungai fape, Paulo melea, o i mātou ua iai le whaiva. E testify kanga ka uma. E whapikoa kanga ka kaukala le upu. You have to know that. Me ngai le inga le whaingo fia la pula anko ises. You can have your testimonies. E moli mau, e o ai ka maiki e moli mau, tau ka maiki menga whaia e la tau, e le atua i a la tau. A le upu e whaa, o larika ngaka. Ese tanga ka kaukalai. I le whapea wha malolo, ma i te whaise au ngeo, i lo leo. No, that's different. Le whapea kuli ke mongi, any believer can kuli ke mongi. Any believer can heal the sick, can pray for the sick. But the word of God is different. Melau tala, amu ia loku, e kaukala I lunga langa pule laa, leola, o ke risa.
Are you all right? Nei te wai nofo le fale ma lou manatu e lua ku inga. Le ai e kasau ingei. E te alu e tau le mea na whai a Yesu. A le upumoni, e kasau le mea iai le upumoni. E tau tala tua i le atua i le tangata la, e tau tala iai le atua i le upumoni. Are you all right? O mai Paulo, o i mātou ua iai le whaiva lea, pe whaulinga mai e whapitoa. O la winga o le tala, o tangata foi ua whapitoa e le atua iai le tau tala. Whai mai, ia la tau ola mama. Au al kala pelo. Au al whawhirongia le fionga le atua. O le tangata iai le whaiva lea. Ea nei, e le perofeta uma tangata. Ai perofeta. Fai le atua ile, ile perofeta. Fai ai la wali ina, te le fai atua e tau, tala ala u tau, te le fai atua e o, ala u o. O atu lota mo fai e fai va venga, e prove ai o la tau. But that's different. That's why they use the right tool on the wrong way. Wa waku mal me fai ngaluenga, ai se fa wa. Mai lo le fa kumul pul la ai moli mau. Ai le fa kumul pul la ai up. O le upu o le ola o ke riso. Me leu te fia ile. E ka le sia le ali em le wal lotu il maul. Ta te longo fia ua patonu ale upu o le atua. O le ai ma se pisa. Nau tala na Felice fai au. Na tol matou lotu. E fa le ai se mera. Preach, brother. Amen. Hallelujah. Ki ngā ika ringa o farsa. Ai le sui ale o lang. O vati le o matou lotu. Te ilo le leia wa le ai se pisa. Wa popo la tu fata ma fa pe ane. O wanga sala. O wanga sala. O wanga sala te le lava. Wa malingi lo i mata o le oli. Ina wana i loa. Oh. Wa ova moli mau. Ai le ola le ola o ke riso ia tau. Ele le anga le moli mau. I have heaps of testimony. Or kele o moli mau. Al taimi e tau tala i le atua ia te wa mai kuki. Ia le aso i le koe. Fia whaalonga se sia o moli mau. A o le upu o le ola. Langa o lo whaiwanga. Nga vatsa tau pati a Yesu. Okay. Okay. O le upu o le atua ia tele. Lona lua. O le upu i le. I le a? Le vai upu i. A wā ua ia te i mātou le nei oa.
or speaks of the life of Christ or the word of Christ, I le ipu o mea. Mele ai, ai mana o le upu moni. The pot of clay must be ready to catch it. O le oa. O lou tamau a inga I mea uma. It depends on the pot of clay and the riches of God in it. Ole, olo wola fa manuia ina. E fua. I le ipunga iai oe. Ma le oa, I kokongo le ipu. Ona, fai mai. E atua tu vale ai le fefe longo winga. E ili mea la u fe kaui ma le ipu. Wa pa ui lalo. Ai le omo. Wanga lenga ina. Le kai give up. Onga o le ipu. O le ia tonu le upu. O le ola. Te alu ala uta vale. Ua e tau tala ua la uta ele. Tu lo o stem te tia toilet. Fe kau kala le akua. Papea ke o foi le akua. Ave ala uta vale. But God speaks to me. Ole me voi leo. Te iale. O vai mele atua e tau. Kuki, san. Hola kaunga ka. I said, what? Hola kaunga ka. You are special. O e tangata whatoa. Le pese so oile au. Kupulanga. We are chosen generation. Fai mai. Te mo tangata ora tau ngofie. E ola whakamaitiki. They are like childish Christians. A whai ke whaali. Ke lai tiki. A whai mo ka mai ke whaali li. Te wakulole mea ai le whakaukangi loa ikalo. Me o ka mai ke kewa ngofie. Fiu ngofie. Le lava ngofie. Give up ngofie. Kama makua. O sai. Famangalo. Tamatua. Loko maulalo. Ai sea. Ai kama ke fia fofonsu foi la kau. Look at the church. Alang kawai misa. They are childish Christian. Ku vai lei lunga la ku lele sia inga. La foi fia fusuai foi. Ha ola tau ngofie. E longa te o le langi. No problemi. Lalang, wherever you go, you will face hard times. Te ilonga lai te matua.
Te va pese le anga yo ngi lok so walu la ko yo me akas. Hai sia. Me le ko la langi. Because darkness in this world. Pong sale la langi. Na o tangata matua, o tangata matua, o tangata lai le o keriso, lai ai le upu keriso. Tangata na te langona o tautala atu, le atua ia te ia. Nai vai lea, ese ale pattern o lai. The pattern of this world. But the pattern of the Christians are those that live by the renewable of the mind. E ola I whawinga o le mawhauwhau. Hai wea tino uso whamangalo. Sau le siaso, pe ia le kupo es whawhikauri. Ma mai ia ke oe. Whakalia ia ma le atua. Ala nai whamangalo tangata. Ele mo ia, it's for your own sake. Ala whamangalo kangaka. Aungi wha lavi fua longa. Le ilo ma whawhau. Fia le wa uia. Ata vai atu olae. Vivi iane. Le ia ko whapea. Ia vai ngea ngafi ngalenga. Anga le fu pepelo mai. E uma wa ele anga I fua oi luma o le atua. Just let them go. E tanga oi lo ao o e o leipu. O e o leipu. Ne teu fa pepo fera le pa u mai leipu. E tanga lo le mese wa pa ula wipu. E te mafa lo le mese wa palasi la wipu. E te va ai se loa. Ne telo va pe o ene le pa u la wipu le ai. Nga pa u la wipu ya ke oi. A wal me te ofoi. E ofoi fai fe au ia. A le foi o nga ia. E mo pa u foi la ngai. We are vessel. E ala na e fai tete o langa o le upu le. Hallelujah. O le upu. That's why I have to care for myself. Ndi fa pe le o tet ke dei loa. Te loa e hoa lo ki ngā e le manga o ke whaiwhea. I le whapeo le ika o lo ki ngā. Ai lo le leia lo ki ngā lo o langa man mele la o le whai. Anga le whai ia i le atua i le si aso. O la tū lai tāgi asi o tila. La le mo e tangi ai. Pai mai. Na whai la o miti. Whai mai le atua ia te au. Awangi e koe tau kala whape ngai la au. O kanku fosi mai si o ki ngā. Don't worry. Don't worry, Mom. I understand. Because that was the life I lived. Lono wi ngā ule stangata. O mo kua whapele o leola. Awai le pa ungo fia, ila no me whai pele. Au te whaftai le atua. Langa upo le ola e tautala ia te. Ne lai ave ala utawale. Ai whai mai le atua ia te usan. Au e te ola kau ngofie. O whali ei. La alau kala. Amai. Me o ka mai kie. E ola kau ngofie. E rua turole mea ai ele maonga, iaika.
akele ku ei fe au fali fa pe woi kai le li e sel mako ko mako loko o ngo fie ia poi le fili fiu e vidi ako i fu fe me ai la ka mo kai le o le ola ka ngo fie ia o yo le ola ka mo ka ia yo fa pe e sel manai o le fionga ale atua oh le faile no te mana tua te sanga na mao i Samoa ai sauno le tua ia te au Samoa fai se mafutanga le matua lo fai a matai o pito la le wa mai fai nale mafutanga le matua ala lana na fai tula utala le melia langai fa solo lo ni matua pe foi le wa apa tu se me wa le o yai o aso ia tu vai tasia apa tu wa fo ile malolosia masole vai o taimi nei e apa tu le au na o le fo se tala ala pala vale a vela utala i le fai pese ti lo le mantua la mai tai matua i aso ia patu le fai pese matu tala noi o fai atu o tangata matu tua ia tau te vai atu iai ia talia tangata o tau ai le italia ia ina lo tau whaongaina o vatu lea a e alu ilu mai o ia ofu le lei fumanaia wea sau pea au le lei ele fa pea no na fa pea leo tangata matua vi ia le ali ese le lei o ngai e alu atu le pese wakalia mua oe tau te lei loa la o la o sau fa manuianga ia te utau ai mai o ko ma ko tai tino mai i to te leilo atu to ina malo mato bo ura to nifo e la valanga e lua koile feko o tangata i o matutua le kausinga e tō whawha nei tia wa leanga o la tō mawhauwhau. Melna na o ile atua i ata. Aua ne i iu le au matutua o le kalesia. So nga whai el pongsa. Ai sea, langa naitela i tite te le matua. E te matua lo e langona ia. E vai atu o uma tamai te whainga luenga e wha anofo na oia. Ali whanole me leanga kalango iai, tau te o mai. E se ali mele whai aku, e se ali mele whai mai. Ai alo whamongi ai lo ka mamalo ki ngā le loku le LEM. O mai a mai mafutanga le au matua. Aua te au ngata. E koe su e kulolo makua o ka ufasia lo marangaka. Tato ngā luenga whai whātas. Ai sea, po le alo la titi, te matua. O lau mea e le i whaia le lei, e whaia lau whangau i a ke oe. Leu tato wola le nu ese. E o aki ai oe. Wala lana u whai atu. Po le alau tau tangai mai wa matutua lo la tau soifua. O ipu. Lai fia tuu i aile oa le atua. Ai leanga le whaatalitali mai o le pongisa. Au mai tangatau, matua o le lelo na mawhawha. A tangata o tua poto o tangata.
Na o ngai lo ia. Fai a onga. E ta oto tunga mau le lelong mafofa. I was crying. Aisha. E te le matua lo. Mau an pongsa. Langa a fai e fai mai o le upo mea. Ai fa atu atu vale ina. O le upo mea. Ai fa fefeina. O le upo mea. Ai fa matauina. Ai ale o alaito. Thank you, Lord Jesus. Langai. E ala ona. Lau te whai atu le Romans fulua. E ala ona ta pena le leile lau tino, lau tangata, le fafu. Ona. Manai ai o talan na Paulo. Inga ia e iloa, mea le lei, mea malie, mea atotoa. Ai vai foi le ia ile, fai ngo fai upulen muluni tato fai tawai. Ele fa vai. Fai mai e taua wina. Uma la tangata I fafo. Ele fai mai wa uma. Ai taua wina uma longa winga. Waila. Ale mea le lei leitutonu. O tangata leitutonu. Mena e whaftai ai le tua I le tangata whanau for wina. If you are a born again Christian, you have to know your inner person. Your inner being. Lo tangata leitutonu. Langa lo tangata leitutonu. Le fa putu ai le upu o le ola. Le tumu I le upu o le ola. Le tauma sua sua. It's full of the word of life. Your inner person. Talo faiskets yango le malamalama le ukalanga. If you're a Christian sitting here, if you don't understand about your inner being, that's your real. Langai va. Ai le oi mo inga. Hallelujah. Le lau tau mawhai al bong sa. Whai mai le kala kustala o lua kol nitom tau pe wha. O tau au inga. Umar fafo. A te lon me manuia tangata wha nau fo wina. Lai o lalona tangata. Moni. Hallelujah. Ele mawhai o ngā penge whiki lau ka ngaka ngai kukongu mai ka ngaka lai whafo. Ai mawhai o ngā penge whiki lau ka ngaka lai whafo. Mai tangata I tonu. Mea ngai ale lengi ngai whapukua le upo le ola I lau tangata le kukongu. E whiwal pongi sai pomu mai whafo e.
Well, stage 4, that's your outer being. If you listen, my dear, that's your outer being. Your real person, awang ilokel pong sa. I have pain too. My concern, it's for my real person, not the outer being. Hay, nanga amang wiya lo changa chalay chonu, le fain kafa fo. Awe ki fa lango lango ilo changa kalay fafo, agi. Aleo ki li kafia, alu chem. Tele o ngofo li sa mo koe fai tau ia. Ia kala por que ese o ku uile. Wa tu ife fo lingo be. Fa ti la ku ife. Etena Etena is the pleasure of God. Or fia le tu. That's what Eden means. Ufa pele soli. Fai le tu fa mai ngalue kausi. Ele fai mai ngalue kausi kolengi. Fa pe saka kawa fai ele ko se chimi o ya. But he said, work and look after. In other words, work is an exercise. Tango try mai le ipu. Ole Apollo ipu was stretch ko mai maso lo lima. You miss that exercise. Oliver Ingo Tamaiti, see, Savali, what a good exercise. Ele kong is a gym. Alay sa ka vale, wala fa ku ka vale. La. That's an exercise. Alwat yo alfa fainga luenga, ngalue. Fa pe te latu fa fainga luenga e tele la valo e alu toilet engo fongo foi. You missed your exercise, man. Kele me olo ngoi. Pepelo. Ko misil exercise. Ai te loe te fatu nga lue o le tua mal tangata. O le uma na fai o lea, ia tua tu tangata. Ia tangor tangata faile. Fa pepe na hisa sa moa na laina. Na faile fuia male. Watu fai ngoa. Fai ngoa a tambo le mea. Ele ai fa pele tu e pula o tu au mata le fa pen ngai ngo ai fa ele te sui ele tu he worked together with man uma lo le fa mai le tu nga lue matausi u fa pele o kalmana ia melia o le ale te le nga lue nga ka ko farsa te va ai le exercise ka ngaka si I mai le lau papa fa pe o misi ka ngaka la ka nguru le fale. What an exercise. Hallelujah. Savali ane le umukuka. Exercise. Oso ta vale al fa tau mal fanguingo la ukamuka. What an exercise. Tango ilanga tanga va ilanga tupe. That's an exercise of the hand. That's all right. That's okay. Don't worry. Olo matou matou le manatu I mea ua vaia o tangata lei fafo e loa kul mea ua vaia. Your inner person can see the mysteries. Okay, loa aku mea le oiloa, mea lilo. Hallelujah.
Alongo tulo tinga e kangol Panadols hingo. Kanga kali fafo. Ai ki nga le anga ka kongo. Ele aia se me fa. Wa fisia, ele malolo se fuala au. Your inner being always set free, healed by the life of Christ. Menga le leiai lo tangata le tonu. Kiri kau falaya ye se ma moe ma se steak ma se McDonald's. Whatever fast food. Your real person don't need that. Alo manguia a toa o lo tangata le tonu. Very concerned. E iai la taimi, te whalo tu pe mo matang au savalin. La muanga e sai, la muanga e complain. Hawe leva ai, o lai kau ka muka ko ka ngokokong. Mai te whalo tu o ki ngā whafo. Ele maua fo I whafo. Aua fo isa, o isi sa inu fuala lele. Ai uma e kupoi mai si mai. That's why I don't like medicine. I search God because of my inner being. Aisha, langolo umangwia o lo tangatali ton. Pole ala si mai o au I fafo. Na. O lo umangwia o lo tangatali ton. Fa mai e tau au inga fafo. How to tone? Fo. Tile fai atu e le tinga. But we have light affliction. O lai te vaai lai o ia lesi. O ia tanga I tual whawhitari mai. Kamalau fiu ya ka. Whai angelo kala I lea. Kamalau fiu ya ka. Asia, nanga sawa. Whamangalo. Na te le fia ola I se o langa kaungo fie. O langa whakamaititi. Te mana o soi fua o tangata matua. Al tangata matua, ka kei roa whapere long tangata liktonu. O lon tangata liktonu e whapuku I aile. Oa, o ke riso. O ai ke riso ia ke au e whapuku I lo tangata liktonu. O ai ke riso I lau vi inga e whapuku I kongo. O ai ke riso I lau au nanga e whapuku I kongo. Pe whawhekai aku a seisi a te oe. Pe le whawhekai aku. Kei role lei ale mea laik whapuku ai. Vai leo tupu lo olanga. Mai vai atu. Wai loha atu e lo tangata le tonu. Me ke rei. Fa ai mua. Iai. Hallelujah. Melena. E whaai wale kusi le mele ka uole. Whaalinga. Po le whaali mai o le atua. I le mea. I le iloa le laulang. E le na le mele soi fuai nei. Al me te iu iai. Na vai lea. O lo kau singa o kongo. A e vai atu le afa lave mai le loto leanga I lo tangata le tonu. E fai a loto leanga. Ha? Alu fafo. E te vai atua I a ita o tau maulu mai a te oe. Fatu, hita. E ua te whape. Ia la fai mai a ita. E ua le. Aungi ia. Aungi po le aso. Man. Mea ngai ke le ilora kai milinga.
A vol menga maka o ikao o luai kula e uma e ikao bo lua vai aso. Nyana pe ale upo le atua. No, ole upo le akua le ola o Yesu. Are you all right? Ole ngolo ta o la so fai kaula kuspa ia. A fai ele tau ngo ia ile nganga pa ia. Ah, o kele o fai ko kapungi, but ko ya lo ko fisili le po a mai kong. Mo ala ngale ka ko la ku Yesu. Ese melai nga fa fo e pi fa ali mai. E a o nga fa ali ilo ko lu e po so e. Umai e fao e mea nga o e mo ia. Kilo kulo ile kele fia ai te lo e fao e mea la lo tangata le tuton. Fasili, where's the life of Christ? Nala, eleva aia yau matai ni va venga ke leva ai Ika ilima ale ko mangilua ia fanga il fia fema mai fa pe bo umaso nga nana te fat o chaka poko ia kuspa ia fiu e faile loku eleo papele al me pele ilor ka kuspa ia no ese afafo ese kong ale fa pukunga kong e fa la vela me pongsa na vai lo lea e ia ile ta ai o tangata wa qualify e ia i ka ai fo o le leva ama ia la fa piero ko fi o leva nga elo ai ke le qualify fa ia le vai ngai fa the real person is already Hallelujah. Na vai le o le loko seki al moe. Le loko seki a pe a. O sa ola le o loko li ke ngofo fara ke fongi I. E kongo farsa. But the real person is not here. Hallelujah. Only fa vela ring dang of what? Hallelujah. Es el manaya o le lotu malama. O lo wiloa I lo tangata le titono. O lo iai le ola o keriso. O le ola o keriso. Ele mfai al pongsanga. Kali. Ele mfai al sfafi kauli. O kali. Ele mfai. E te le to sa ngoa ile mea. Fai nga ka kere. I'm leading the church with my small mind. I face a lot of problems. Ta amatale lotu. Ai vakul pili el malo yo wafe. Kai me fa makalo. Wa ule malama po fesa wa ile mea. Kere ivili sesi. O fa pa uile atu. Sa war kali cancel. I learned from that time. Kai mi o waso ilunga fua. E kere mafaya. O fa perole ele mai mau folo o ma fa ka ma fa se kongo fiki o kele ka ma fa fo le al me fai le wo o mar kami le ko umi au retired ale wa makanga fa ko ele ko le ofisa mar fa le o kusi kokoa ele na tiki loku le ke ro fa sanga ye o fe a mata mai ai o tangata le tonu ia tumu le ipu le te kongo
Ia so fole fa ku la fa ngau. Po fe ave le lotu. O le loko Yesu. Au wangi ku la loko Yesu. Pe ave lotu fa awar kele. Ia ko prepare. Ele la kiki le visions o le LEM. Nau tala. Matawane lungai. Ia mo mau le rock. Mako wangi Manosko. O le fale ngai ai ele oskako fale. Mako renovating wa fai pe ia al mako fale. A mai la tangata mai sole. Mai mau ko kupele ele oskako fale. Ele o fai mo matou. O le fale o le atua. Mako mai fale ngai, fai ngai. Fai longo le sfuta usanga. O mai ele ainga onga le fangua, onga le fale. Tiru ke mai sole. Te whaka ho mai tala ino talinga. E rau sako whale ai mai mau ko kupe. I don't want to waste my time to think of that. Me wanga leo, o mai hall. Ta kua whai. Wa i keu. Le sa, i leo, i uri le sa. Pong sa mea. Tala i lalo. Whai ele lei. Thank God, mangai el background. Only fa pe ave lo me ngot se ma singa pe lua so ka ke muma ye. Come to that level. Preaching the gospel. Aja, tell you there are a lot of Samoans are watching the service. Ele fa pe o lo ile hol fonga le ngo o ku lo pe la pisi for ko ngingo lo ku nga. Fiu e ola makiva. Hallelujah. Mele la tala. Amu ia se a inga. Kadia le akola au le tu le vaku lak fale. Nei te ue fa pe. Sorry dad. Ele hava ngoha. E te reo fai mai a kia unga te fai le aku. Le menge ia ru e te marau fale. Le kat kongu le ia. Ele o lo fale. Fakumu mo le. Le akolekto. Feeling your real person. Nei avatu le atola au le atua. Ai ngofo fai nga fafo ai le fai maton. Erga ko vision. O le lotu. Tatou. Ele sela ele o le lotu ka o LEM. O ngalwe fai ngalia. Mena leina. Tau tar ka kolikio. Fona amu ia se LEM la donate e ta kolikio. Amu ia oi o fa manguia ya ke oi. Because even myself, maua find my donation every week. Aisa lango le mele na vala awai le LEM. Me foi le langa grow le LEM. Ele o le lotu anga luenga fakala. Aisa langa fa nga uma tursia lua. Witness the testimony and witness the life of Christ. The problem with the church, they witness the testimony, but they lack witnessing the word. E alu le testimony e au mai tangaka o le whamatua ina o le upo keriso. I le whamakua inga i le testimony. Are you right? O ua leva o fia fai firsipi. I love it. Mato uma nen fai firsipi, Mikaele o poamo. O tupe, ela vai fe au ngeng fai firsipi. A maka mai. Tai lol mangaia. Tai lol manuia. Versipi nga maka mai matou whanga o fetolofi lalo vivi.
Kusai fersipi ak wan fersipi. Punga tawar ka vale lai vivi ia ia. Fersipi ak mar ka vale la tau. Va ai matau whanau. Me ale atua. Ai tia, langa saka penga mo moton. Tu sala pe fai atu. Awa toe, whenki matua yung kao kamai te moe. Tamai te taunga o university. Al wha lave lave. Umi tele. Wa umale upua le atua. Awa whaia ia ka whaonga mai ngoi koko alai sam. O tu lo tamai te wale fulfill. Le me taunga o iai. Ko ai lo lok. Kesiano, use the tool on the right way. Whaongale me whengaluenga kimsao. Whaiwhai malpoto. Nā vai lea, ko sa pepu pū whersi, o te lo whakoe whapupu. Ale lei nenga whai, e worth it. Manguia. Thank you, Jesus. Metor. O kako poponga mama. Mua, tumu le upu. Lua, kapenga le ipu. Koru. Mo langonga inga ole. Poponga mama. When we feel a light affliction. Nenai, te le kua ia I fualesi. Awa fo I keiloa e defeat le. Whawhikauri. Why do we not lose heart? Mangaya. Mai o le mea lea, le whaavai ai. Mai ui a inga, a whainga whafo. Ai ua, whafo. Tonu. O taroi o le mea lea o lo I loa inga o le renewal, o le whafo winga. La e Paulo le Roma na toi fuata ina. O le whafo wina, o longa awala mai whafo. It's your mind. O longa, e loa lo o langa whafo wina, I lo mawhau. I lo mawhau. The renewal must be known by your mind. Melena, e tira tua o tangata kei lolong kuangai. A le whaafoulo mawhau. E makua e kingo, e makua e tinga ina I lau wha masino le tangata. Me wana e sila mai a te aua e iloso o tuanai. E le whaingo finwha malo lolo mawhau. Awa foi, o le mea sea le tangata, ai le whaafouina I lo mawhau. E uma e ue palpala I maoe. E te waailo iai peke mawhau le mai, ka ingo. Uma e le o ena whai al mese. Awa matona, le angai oe. Me voi le a su mai le lotu e vai si fana le pet sila me voi I tu te si I au fapea. We, e loko I. Ui, fapea we le au fai pese. Ai a ku mai ngai fea. Pet tanga e tu fo isana me selu on Facebook. Don't waste your time. Ai ja, fala me follow my fau. The only way is renew your mind. Fa follow my fau. Kanga e se vali e lo uso. Na e fai ei, mista uso. Na e ururi a le la vali mumu e. So, because when I see you, I want to see you look nice.
Amen. Na vailia. O mai. Ke fia o ia. Pena e sume fo tai au ele I tau samia sau ti. Ele tanga e fa folo ma fa fa. Te saua e tulu mo le tua. Ele na me ai e o lanta. Tau fa se le manai o le ma fa fa fo. E loa atu le atua. E fafanga mai. Te ia fantu. Wa ma ona lo manava. Wa peia sa e tau samia se. Me tono. Ai po le ale, le umana fai o lau tau saminga, ai le leilo ma fau fau. Fai atu lole vi inga e fialo, ki inga ue fialo. Nga lole e nofo ai tonu I oma e aleluia ia I lungole. Our light afflictions, yeah, when we have our tatu tangata, our new being, with our renewable mind, our tatu mafau fau, fu, na vailia, o le mea fa mangalo ia e. Wafu I tangata mai, na tangata pongi mai ia, leo tangata pongi, kau fa mangalo aku ngi ka ngakanga, fa pea, mau nga anga popongi, e makapongi ai. Amatua I leli. Pe fai sisi tatou tala, pe fai sisi karakakoloku. You know, you look at them and you say, ooh, kalo fai. Pe fai atu fo I lau segment I le tatou litio, ai vai fo comments se mai seisi. Me fa pena, e malia, o va tu comments e whatever. Me ele fa ngan fa fine, me fa pena. Aua. Ai vai mainga, la lua ko le maola, sau fa foles fa finga, lua ko les fa finga, sau fa foles fa finga, lua ko les fa finga. Wa kilenga mo mo ka malo lo ai wa. Menga ngal fai ya ki suma fa. Awa vai langa me manga iole. Ya o mar faulis tanga tala fa long mo se wa fing. Ai fa long mo ya. O mar faulis ka o le anga le amio. Atelo e au nginga fa fou ele atua tangata. Oka. Mafia fia I mai Yesu. Hallelujah. Memuli. Our light afflictions, because of the coming glory that outweighs any of today's difficulties. Le meoli. E ala na maka ko. O le mamalu lea po le paia lea po le lei lea o le atuaua. O e whalunga ku. Oi. E te vai atua. It's outweight. Tatou me whainga kai le aso. Ma le aso. Ma le aso. Aua, ama mawhage lau a venga. E whiwa ke alu le tiu. E leo le kingo ngai ke selai. Ai, me whanga le ke whaalongo kuloa e whapea. Eka. O eka o le ngor tamatito tatou lotu I lau wa. Se o akari inga a whaalongo ngewa le la vaa le. Awar ka ua fua kama. Vai o ilo sela po lalme ngai ke selai. Pe ama mafa nei a venga. Pe ama mafa nei a venga. Ai ama lau a venga. Shines every day. Hallelujah. Awa. E o tina, ele whaingo fiele. Ngā luenga tina. E ta penal mamalanga o lato uta oto.
o wati a mam alwana whaapea, alwana whaapea, alwana whaapea. Si mai le ato, alwana whaapea. Whaapea. Le whaingo fie, no whale mo whaftai le atua, tai le atua i le o sitina. Le tioa ato toa la whanau, o le toa la to tina. No whapea, hala na moe le lile o livi, ai olo o moe so. So I blame myself. O kalmana ia o le melea a. Ai tilo, o le melea ese le tāua ia tau. And I'm like, e wai olo fo taimi e ilfa fitau le o lotu. Ia, watu le umoe umal lotu ai. Ufai foi le tala le Paulo, o lo ufai valea. I have to speak the word of God. O lo ufai valea. That's my job. Availe iai ua, mo manai a le meo o le whaafita uli e te iloa atu. A ua sau ia te oele manuia leo le atua. E te whaalongo tu i whaafita uli. Pe o le mako ngu ia soia. Ma sa sao oi le afi. E sa vavali a kama ki sa le aula i lunga se e vai pulu. Ma tō nuula ia soia sa vavali kama vela nga. O voi lai di mo mena leina va ku ke vale le lok e vai ku ke vale le ainga ngo fu fa ufanka ngai al australia ngo fu fa ufanka australia al perkangia fanka uma ya ko fo ia ku few is never satisfied. It's like problems everywhere. Like mo whaafika ulia uma mea. O mai foi tangata. Mo le manui o la tau loto le loto. A tole mai sole a sengo so le loko kala ko sengo ka ka fe ai sole le loko sole. Ale fes fu ai oke ma le fu ai. Ale mai le loko oke mai pa le loko. A mai le ya ko ke le oke la mea. But I want to give you the word. Whether you like it or not, you face darkness. Peke mga oyai, peke le mga oyai, le la kiki ale. Pauliuli loko, pe a le leng fai loko. Pauliuli fai le ainga, pe a le leng fai le ainga. Pauliuli ngo, e oi malo, pauliuli. Lewa no fuma e ka fu iai. Le so le fama tala mai lo wite ke le lor kakala ke ka ima ke ai. Na so ia. Fe kula kala le le i. A so ia. Fa mata fa ngai tai. Fe vele ngol ma. Kai sami foi kai. Ya so ia. Ola la mo tanga. Dele ta wa tua. Na va mai. E lo kui fa finela. O va ia o lo kui mai. O le fia fusu. Malonga leilo e se kanga ka le na ke leilo kanga ka mako ai ngale fai mai ai. O sau. O lo sistem lo le. Le leio kuka. Kuka i whakai malo. Tu sol menga vai esi au loku la. Al melo ke vai ai. Kuka. O lima fusu o. Al lima kuka i.
Hallelujah. Pai ele me pese fa fitau. Ai mai. Ai, siwe ai. O. Ai kapuri mole. E mo ia na sau i tatou lotu fia fusu mua. Ai. Nga olo ia ile fionga le atua suia le tangata. Ile skanga ka fia fusu. O pong salang ka fai falang. A vai na te suma ia fa pa e ke leang. Ile oil na. O pong sa. Na tau mafaya vali ange ia ke oi. Na fa pele e o kanga kuai ia le la. Le hai o pong sa. Leo a saune fai mai Yesu toi whanau. That makes you different. Koe whanau. Toi whanau lo. Lalau tau tale lu tangata le tono. Ia la ua kurole le leo le atua. I lo toi whanau. Hallelujah. Ia koe whaitau me larka kwhai mua le salamo le sfurono le tau te iai. Wha umatu lau nesa. Tatu woro langai. Salamo. O fa mo ia. Le tuai. Ye le leo mai a chao. O wow te fa tua ya te oe. Tau no malisi. Lo wanga ngai. Wa fa ya tu ya. O e lava o lo wali. O lo manuia e lea no lea ma oe. Mele ma na ia te au papea. Le ki o a manguia ngai tanga ka vika. His soul is his real person. Olona nganga. Olon tanga tamoni ale. Ale mele fai ta vita ilona nganga. Anganga. Fai le tua. You are my master. Oi. Olo wari. You are the boss. Mele no vatu voile Davita, ele o salvi. O fanga o levi. O la toa au ngal mal. Ngofo le si le spiko, ngofo le si spiko, ngofo le si kuol o mal. And ngofo salvi o alonga ma mose numol mal. They are surrounded by the Levites. The temple surrounded by the Levites. Kavika, ese le kuai ya. Me ngai pa mai ai o loko ama mo me akavika. Fa inguanga ma mo i le vaima. Pingi mai ai anga salamo. O le aso ai ulu ai ta vita le malmal. E mau ai lava ngoa. Fai mai. Kasi a le aso. A square le afeo. Kausa. E sili atu le aso e kasi. Haja, ele skanga ka mongo fies kai me ulu ele. Mela le fai e ta vita. Na te nofo ma faatulo na nganga. Iluma. O Yehova. And David said to his soul, Mr. Soul, look at God. Say to your God, you are my Lord. You can do all things. My Lord, you are my life. Ai kuai. Kalo tayo, kalo le uli, kalo le fiafi. Mantofo, le no langu atu le Sunday, kalo.
Ta upu na sfulu mal tasi mal sfulu mal valu e talangot talo. Ese fa ka oko ngai fa ya. Nei ta otol fa ta olo ala kwa moe. Kwa fiwe. Ku tu ia le sa. Le si fa ta oto i ta talo ai fa mai. Ia ta talo so e o ia ka kalo so. Ai sau le parables. O le fa masingo. O fiwe vinga le fa masingo le ke mal fa masingo. Wa ja fa mo le fa masingo le ke ile kwa. A tu tangate le la wala tu fine. A le fa talo. Fa mel tala fa masingo. U le kango e faile mele sa wolfa fingele. E i fiai ma u fa ngalo makua le. Ala tali, la o Yesu ka. Fa pele wa finga ka kere ngi ka kalo. E fiwa koi. E fiwa ka wanga. Ai fa ma Yesu knock and the door shall be open. A olae au mai le atua mo tangata. Aisia, langa le o kaini uma e ke sa unga i te kakalo. Aisia, langa i me fa lave. O le nei wa fai atu lau kakalo. Ai oso mai ale ma fau. Aisia, langa i le masangi lau tangata i tu luma o le atua in good times and in bad times. Are you ready for a real person to stand before God at all times? I told the pastors, make yourself available. Now we masangi loko isi meia. Fa mal la sunga le avangoa. La lo fina ngalo ala kulia kwa famele kwa le avangoa. Fa avangoa, oi. Fa avangoa oi ia oi. Hallelujah. A whainga kākai. Ai la ngona wa kinga. Wa tingo for fali. E se ai kong. Tango e ava e mua oi. Fa kui luma o letu. Ma e whai ai lo anganga. Anganga! Kinga le mea! Ai anganga fa mole. Whai lo atua. O oi o lo wadi. Nga o oia ke mawhaian me whainga kāle ai. Whalawe mai lo olanga. Inga wakta uma lo uso. Masangi lo kanga kai whafo tūlu mo leto. Te loa ku lo uso le melalu ai. Te whai ari kala ka vika. Ele koe sau lo uso ia kia. Au hau o kia alu. And I thank God, one day I will meet him. Nele te mau a hinga o leatu. E sa saa mai ila wipu. E sa ku ila wipu. Pe a e loa nei wha maasani lo tangata mo. Le whai mai ai paulo. Tau wau inga uma whafo. Ai alanga wha fau tonu. E maasangi tanga kamongi. E tui luma o le atua. Ma whai atu i le atua taim whaingata. My Lord, you can save me from all these problems, from all these trials, from this bad time. Only you, the Master, can save me. A e se vali le ala whainka I le aso. A whasanga lo wa inga il me whainta. Le me ke le mawhaia. O lau whautuanga ia te oi. Aua se ilonga I kupu se mea. Whako aka penga lo tangata le tonu. In good times and in bad times. Kai milelei, kai milelelei. Whamasangi. Whamasani lo tangata le tonu. O ngai te iloai.
O le upu le atua lai ati oe. Ona e masani alo tangata le ia i le upu. E tu i luma o le atua. Nga vai lea. O le whaangongoa. Mea fua. Mea whaingaka. Mea fua. Prima one. E ia one. O oe. Yung veske. Nanga o lo tangata le i te tonu. O ia. E te mango ia. Na siro lima i le atua. Mai whai atu i le atua. Can you help me? O te fia masangia e kui au luma. I le aso. Ma le aso. Hao si ilo lima i le atua. Tuna e whatai tai mal tau tinonga lea. Whaftai su. I loa lofa i ate. O le mena o le iloa. Hau e whaamatalaina i lo uanganga. Lo uanganga e. Whaamanu watu i a Iova. O mea umafoi o i tutonu i ate au. E whaamanu i lo suafa pa ia. Yesu Keriso. O a ule nei mo oe. Tui nā tulu uola i ate oe. O lo tangata i fafo. Aua nei au nei le lalangi. Aua nei muli por kalame le lalangi. O lo tangata le i fafo. Ia fai mataulanga. Aua o le malu lo tino. E te afio ai lo uatua. Whaafta Yesu. E te o ia te au. Ina ia whaafau lo mawhau. Aua o le pongi sā. Lea e tau mawhai mai. E whaaleanga ia te au. Tui nā tula uola i o au. O au le nei mo oe. Whaafta Yesu. Amen. Just as I am without one plea, but that thy Let's all stand. That'll do like that. blood shed for me, and that thou bids me come to thee, O Lamb of God, I come. I come. Just as I am without one plea, but then thy blood was shed for me, and that thou bidst me come to thee, O Lamb of God, I come. I come. Can we sing it again? Just as I am without one plea, but then thy blood was shed for me, and that thou
Watu leo lau taulanga I le atua. Pati atua ia ulima I le atua. E te whaafetaia I le atua. Ua manolo tangata le tutonu. Mo le afionga a le atua. Mo le soifua keriso. Mo le malama e mawhai e le pongi sā o le tali. Hallelujah. Aftailo mātou atua. A whai e te fia talia le whaolatanga. Pai o isi tangata e fia talia le whaolatanga. Whai waina e whasoasani ai o nei leilo atu tua. Nei whai leil tangata lea. Sauta o talia Yesu. A whai e iai seisi o I tonu al whale na tele talia Yesu. Okay. Wow. Yeah, Lele. Pai whalolo mai lo ao e te talo mai leu solo nei. Famal mole uso, can you come close? Minasuma I talo I moe. Famal mole. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Okay, son, come here, honey. Hallelujah. Thank God for His word for you. I'll tell you, tuela na upu mo ulua. Mo tato umalava. I want you to stretch your hand and pray for them. Falolo mai lo au. Mai te talo mo I mo uso. Hallelujah. Famal moli. Lela u fai atua te talo lea. Fai ngofie. Ai whatai tai mai ai. Yesu Keriso. Yesu Keriso. Wa ul tanga sala. Wa o tunga tang sala. Mo sau ia te oi. O sau ia te oi. Na o oe u te mangalo ai. Wana oi o te māngaroi. Na o oe u te olai. Wana oi o te olai. O te le malama tai au. O te le malama taia. O te le lofo I lo iunga. O te le lofo I lo iu. Ha o oe Keriso. A oi Keriso. O whalongo lo soifua. O whalongo lo soifu. O le upu o le ola. O le upu le ola. O le upu o le malama. O le upu le malama. O le upu o le poto. O le upu le poto. O le upu o le whaalinga. Le upu le whalinga. Ina ia o I lo atu lo ulumanai. Ia ia o no atu lo. E tu ina atu lo uola I o au. Tu ina atu lo ola i o a. Whapei o na e whina ngalo. Peo na e whina mani. Ia o whanau fowina. Ia o whanau whawina. O te talia o Yesu. O te talia o Yesu. E whai mā lii ma whaola I lo uola. Whai mali I mawhaola i lo. O te tali tonu ia te o Yesu. O te tali tonu ia te Na o e Yesu. maliu. Na e mali. Wa e toi tu. O e tui tu. Wa e manu malo I le oti. O e manu manu. E whape nā fo I au. E whapena. Pe a o talia o Yesu. E a o talia o Yesu. O te fiola I le ola fo. O te whiola i ola Whawhita Yesu. whawhita Yesu. Amen. Amen. Thank you, Lord Jesus. Ngale fionga le atua. Talia o Yesu o lo wali. Mena e leina alanga tā vita. Ma whai tā vita I lona lava tangata I te tonu. Whai atu I le atua. Oe o lo wali. Melena, po awhi tāna sa vali ei tā vita. E le fefe. Na te iloa atu pua ngā ma mawha. Ai ua wha māmaina.
ona o lona atua, o lona alii. Tali tonu ili toe tu o Yesu. Ma fuanga na ia laina iail me tau o le toe tu po le resurrection. Na fio mai le atua e liu tino tangata. Ina ia tātou iloa iai le mea tau o le toe tu. Mai Paulo mtau pua mua Korinito mtau pasifuru lima. Ele momoe umatangata. Ai liua tangata ona e iai le mea tau o le toe tu. Na whaia Yesu Keriso. Father God, I bless these men with such a blessing to be in your presence at all times. I want to bless them, Lord. By your grace is sufficient. Your love is more than enough. Father, I pray for them that we thank you, Lord, for your protection. Father, we thank you for your healing touch, your deliverance upon them. In Jesus' name. Tuinatu ila ua e o malo manuia. Ele suafo Yesu. Amen. God bless you. Watu leo lau vi inga ile atua manua te lei. Tu ua le menei. Mātou lunga lo manuia le atul tama. Le lofa tunoa e tumu ia Keriso Yesu. Mafutanga malunga nganga pa ia nei. E o i le whavavau. Whavavau lava. Atu walang whatasi a mene.